Pu pulo. Ne hang peme po aning chithurong di pulo. Lapen inut Assamese amonit thilo. Lapen inut Karbi abangke forester banghini thilo. Pen Naga atum thilo, halatum ili chapuk nithom. Halaso ahut lapen ke Naga atum abangke bang throk lo kethi. Halaso ahut Sarthe Kramsa atum dak hala dun ke. Sarthe Kramsa atum dak bang do. Oh, nang iphan nangpulang JCB ponpon eta, JCB jangsi thai aphan atim long ne, nang si halaso ta dun, halaso ke 2014 lo. Ta eviction jet pen me kai lap lo. Ako, after 1 year, sa pikir plengthuthip lo. Plengthuthip si ako, kai teng hem chitim lilo. Seta ako eviction thulilo. Lapen ke, dak Langkaijan, 1671 houses, mi atum den lake. Eviction lap lo, me kai pi lap lo, halaso ke, nona MP pen, MLA banghini council neli charge pilo council pen. Halaso DC abangke, Adir Khan, IAS officer, SP abangke, labangke, Doctor Shiv Prasad Kanjira, IPS. Latum banghini aphan hukum pisi 1671 houses abangke plunglo. Amat latum case pidetlo. Lake Nagaon alongle, lapen ke Nagaon district alongle pusi High Court case pidetlo, stay vandet amat. Ningkan isi an case chedanlo. Case chedandet pen aphi, non la PGR, VGR case chedan ason chikan, chedandet pen aphi nelitum council sai hailo. Jitia case dobom, PIL case dobom ke sub judice dokok apotsi eviction longledetlo. After 1 year aphi, ako nelitum survey thulo, High Court case haidet pen 1522 houses dolang. Lasi hala 1222 houses abangke jo kelo kechengsi ahut abangke mondol abangke ya o Turun Rongpi. Oh, Turun Rongpi. Labang ipung ke kipudam padang ningre mai kasi ka-announce. Ekdom mane, এতিয়া eviction কৰিম, আপোনালোকে ঘৰৰ ভিতৰত সোমাই থাকক সবে। ওলাই আহিব লাগে, ভূপেন আছে। ঘৰৰ ভিতৰত সোমাই থাকক আপোনালোকে। আমি এতিয়া eviction কৰিম, সবে ঘৰৰ ভিতৰত সোমাই থাকক। আমি এই ঘৰবিলাক জুই জ্বলাম। Thank you. আকৌ ala mane press statement pilo, কোনে পঠাইছে? আমি একো নাজানো, কাৰ্বি আংলং মাটি হয় নে নহয়। তুলিৰাম ৰংহাং CM ছাৰে পঠাইছে, সেইটো কাৰণে eviction কৰিছো। Kang, check pela bora, tapli, ka suspend dupo na. Na, eno he, alo he chin ne. Lasi beta hini eviction le dan ta, inut eton doni dolang. Lapen ke, non abang ke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen, dak battalion camp bidet dan ta, bang dolang. Lasi lahai alongle protect ji pulote, what we have to protect our border area land. Isivet atovar lo ilitum abangke laso abak jongsi elo pulote itum give and take longpo. Lapen lahai adim alongsi pilo pulote Karbi Anglong Autonomous Council aphan aningkanvang, aningkanvang itum aphan Karbi Anglong Autonomous Council aphan itum aphan chiri isi pen suri kep nangpipo. Hala katutiki abang bele. Non mane KSA amei phu barim Thansing Timung akai katutiki lale bele. Hala ke longpo. Chiri isi pen hala abangke longpo. Seta non la Karbi Anglong Autonomous Council pen aphan ta ko revenue alangtum nangpiji aningkanvang suri kep kep ke alangtum Karbi Anglong Autonomous Council aphan nangpi. Ya. Chiri isi pen suri kep kep nangpipo. Lake Karbi Anglong Autonomous Council aphan lo. Andhra Pradesh aphan kipi abangke ningkan isi pen suri pho vet. Seta nelitum abangke alangtum suri kep nangpiji pusi pulo. Dak abangke non la Chief Minister abangke Karbi Anglong Autonomous Council ke duk hoi. Tangka poisa kadore. Lasi tangka poisa kadore ajoine pensi latum abangke council kasolai ta, itum state government pensi tangka poisa pidunbom. Central government pen tangka poisa nanglole, lasi latum aphan ke pi-ong nangji, hills area apot latum ke economically, latum ke backward olang apot, pusi in principle agreement kuri rela, hala ke, latum, Karbi Anglong aphan ke suri kep chiri isi pen nangpipo. Lake latum ke klem mun jokor lo lake. Kheti ta klem mun nanglo jata nanglo lesa, laso tangka nelitum council aphan nangpipo. Karbi Anglong Autonomous Council at aningkanvang. Pini nangpipa, moning nangpipe daji pu ani. Aningkanvang. Lasi inut banghini atum neli kaningje kethek kere. abangphu atum ningje je dak abangke dharna doji ta ho, pekte nongle ta ho, pu neli kachiningri abangke je rong asor aphansi kepiji. Rong asor kachituki avarsai kepiji. Laso along jongsi ako Mukesh Ambani atum asonson ke nangtum ta so kethe kereng selo. Bijing kro kai nang ta Google along search tha. Alangtum ke dak ke nangdoji alam lun ta bela ke 8,900 crores la. Alangtum amethang apuro yang itu. 8,900 crores lakh atangka. Alangtum apuro. Dak ke Karbi Anglong alongle ke tate nang nami puna bang mathathe nangnam ta nangnamne. Ete nangkerapdunji aphan. Adani atum abangke lake 11,000 lakh crore above. Alangtum plus. Lasi dak Karbi Anglong pen an keduk dong, ilitum contract sonde ke pachetang ne nangtum chinilo. Jorle council chari ta, dak kedo atum ke charibomlo. Mujari Hanse akehai ta charilo, Doctor Jayanta Rongpi akehai ta charilo, Dotson Bey akehai ta charilo. Alangtum CM man tanglo, je ilitum ke emethang revenue a-source ke ave. Karbi Anglong Autonomous Council neli CM keman ke Karbi Anglong revenue only we have received Karbi Anglong Autonomous Council 1200 crores pensi kecheng. Crores badu. Council employee ta state employee kali. Council employee. Lasi lahai kasiksak ajoine pensi lahai klemlo pulote rat ali dopo. Ako lake pine aduk kali lake, bap ke lake, anuttin ta chini lake, isi lirseng pon ason, forest adim ta ilitum bang thengpi thengphrang inghu-et, thangta un-e. DFO atum an ke dak ke, DFO atum ke Karbi Anglong, Ranger atum ke Karbi Anglong, seta Forest Guard Karbi Anglong, seta thengpi an huta thang un-e. Lasi ilitum Karbi Anglong arat atum aphan ilitum jongsi cherai pulote neli kamatha tengte. La keduk kachotiki arat atum aphan jongsi avarsai ilitum jongsi klempiji pulote la ta isi atovar neli ahin pen kamatha ke. Lasi laso aphuthak nangtum kadokave ta nelitum aphan budi sore nangpi tame, lapen suggestion nangpi tame, lasi mema henoma, ete ilitum ke kaita politics lake pathi tame. Anuttin ta politics ke hai kerem kedo pon neli ta penap hai keremji pu pudethe lake. Non next 2027 ta re-election dopo. Re-election ante neli ta vap tan tahai lake pudethe ta do lake. Amen kuma re-election kedo lake jini ta lo. Lasi lahai abang pudethe seta keduk arat atum aphan kachotiki avarsai abang ke pinangji. Laso abang si neli. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen re-election lo dia ko ke, laso tiki aphan ke akejoi pensi power tiller pen labang ke neli kheti klempipo lake. Matro Jamshedpur so aphan chona. Laso power tiller kenamji aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council revenue atangka pen labang ke namjatpon nelitum methang a-source atangka pensi power tiller nam pensi a constituency tin tame. Committee ta ta, halaso kheti klem abang ke ilitum chijong abang lo. Nangke mane Congress, mane ke BJP, mane ke CPIML, mane ke Aam Aadmi Party, lahai abang chijongje pinsi ilitum APHLC puta chijong abang lo, original duplicate puta chijong abang lo, ake akar bitum klem rapet nang, avarsai kelong rapet nang pusi neli kamatha. Lasi nangtum pen pine dolang, pulote lake suggestion nangpiklo, ete laso opportunity ete abang ke neli matha tengte, lason ke longlelo bon. Lasi nangtum ahin pen pine dolang pulote labang pine dolang. Lasi nangtum si suggestion nangpilo, Moya Sing Taro ta pulo, bangsi ba, ga, truck pen ponji bangsi, nangche-enji bangsi ponji poisa ilitum chedeng lok lok. Oh. Ako bap ke la, ansi Chief Minister pu ke, kalangni kalangni la Bangla jeta, dak inura, dak Assam klem abang ke, lake, mane, ingnar ke bangpo. Ta ingnar laso bap ilo pulo le ingnar ta bang pusi pu. Bang ne bang ne chini ta la bang ke. Ingnar ta bang ne ta di. Ya, ne pine to ta ne chini la bang ne ta chini la ne. Lake chinine ahormu ke mo aina bang ham pulote idet pen pini bang sina ko. Lasi chinine pulo bang ne bang ne la bang chinine. Lasi latum ta labang ke suggestion nangpidun me, lapen nangtum chini pakani laso concept abangke, je longle kepipe. Longle ke ahemphu ke ilitum dak kedo-an atum si mane chipipi pulote lake belek lang. Lapen nelitum council pen piji, lata clear nai. La piji pulote lake interstate border, jitu Langkaijang. Langkaijang area abang neli penang KSA pen chenglok organization atum aphan neli choningri piklo. Pada nangtum klem aphan la, militant group atum aphan neli choningrilo. Je nangtum pada Langkaijang nelitum Miya atum nangdolipo. Thang ne, lasi, once nelitum ta battalion kedak ke, kebipo Karbi Anglong Autonomous Council pensi, la battalion atum ta dorma pibomlo. Latum si ration ta pibomlo Karbi Anglong. Na, lasi, mo hena neli la, hala barrack kekim pine aphan neli, ada, allotment aphan neli, CS kasettle kang. No ada mo file mo settle kang. Lasi, estimate atovar abangke neli laso choningri nangtum dak, Chiri pharo isi si en ra, border area, neli long, la, iya po. Apot ta nangpipo nangtum klem po. Pala sori jok klem ke dak klem. Neli organization atum penang ke to aling na pulo. Je nangtum dak klem mo, border area ke border kacheprotect ji atovar ke avedetlo tu. Lasi, bola sode man ke ilitum abangke, ladak Karbi Anglong Autonomous Council pen si pipo, ke Karbi Anglong Autonomous Council alongle, laso ladak abangke, Karbi Anglong Autonomous Council pen ta poisa longpo. Lasi, neli ahin pen, kaningje, laso aputhak neli kachingki ateng ke lahelo, lasi nangtum ahin pen pine, suggestion do pulote, neli mathalo, dak ke intellectual angse lo, dak ke song leaders atum angse lo, lasi dak ke party chipupe. Party dhorom chipupe pin nangsi nelitum ke, laso amei ke kethalo, nangtum matha paka la suggestion pin nangtumpo pusi ning thesi, kadokave aphan pini amei chetongdun an atum aphan ning aklong pen neli. Pini un-e pin lapen lakha un-e pin akardom kachoro kajor si neli lam tengton ko. Non abangke, rat ahin pen pine song atum pen pine suggestion pine do ma. So, pine kaningje pine do ma. Kardom, neli nat pen kipu kangtung APHLC pen ke, hala a-scheme nelitum theklonglelang, lasi apor avedetlo mene he, council ta nangpiji aphan ke, lasi non apor nelitum scheme abang non ta klem kelang, MOU la jepap kelang. Oh, lasi hala a-scheme abang theklongdet si nelitum comment unji, ilitum aphan mesenji ma heno dak na, lapu ye. A-guidelines pine doji mati di. Doi. Lason aphan nangli, neli pu kangtung. Muthe eson abang e lalo, company aphan name, jat aphan name, muge nangli ke longle pipe pule, mesen alam lo. Si longle thu ke lake pipedet nangji pu abang. Lapen a-company le selam seta, la Sixth Schedule ateng pensi ilitum tribal atum si selam nangji. Lahelo nelitum pu kangtung. Tribal kali, Karbi atum si selampo. Na Karbi pu pupe, hala tribal areas pusi pu he. Tribal areas pusi pu apot lake Karbi ta, lake majority ke Karbi pu he pupe pin seta. Kathar samo. Oh, oh. Tega 20 ilitum aphan nangpidunlo lake ABC. ABC pulo table 1, 2, 3. Nangli ta chinilo, neli ta chinilo. Constitution ke. Lasi, hala ta ke ilitum aphan ke table A alongsi pulo. North Cachar Hill District, A, B abang ke Karbi Anglong District, Karbi pu tokang. C abang ke Bodoland Territorial Area. Lasi ilitum abang ke Karbi land lo la ke. A land, a area district ke kalanglo. Kalang. Seta lake tribal atum an ke ladak aphrang pen kedo a tribal atum ke dolonglo ti labang ke. Dolonglo, La tribal kali atum abang pote lake eviction nangji. 1938 aphi ke. Hala abang le ason kaprek he, non itum chingki nangji abang ke laso a scheme alam mati di. Hala tu, hala pu divert to det le te chokchedetpo. Hala le a subject kaprek lo. Muthe non abang neli kepu kangtung abang ke, nangli against le neli kepu kalilo ti ho. Muthe nelitum a scheme abang chinine pin ke nelitum mesenpo ma henopo ma pu abang ke puthekthedetji. Lasi a scheme abang, a guidelines, a norms pine jongsi, nanglitum homoi nangji he, neli ta chinilo, pini amat nangpi nangji pu pupe. Nangpilote la-ansi nelitum comment thekji. Muthe non amat abang ke, iputang ke, lahelo je tribal kali atum, a company atum abang ke, longle kepi nangne, nangli nangpipe pu-et le, mesen alam lo. Lahelo. Lapen hala katiki abang thu ke tiki pik nangji pu ke lake netum chinilo, lasi netum arunong chingdi dam ho pini a-scheme ta keklem-ilo. Labang mesen alam lo, lake tiki nangji pulo tente. Muthe nelitum kamatha abang ke, lahelo keklem aling seta tribal atum aphansi pakeklem chot nangji. Lapen konane arihin, arop abang han ani dokok ma nangkevungdun pulote ili sungkrung ko. Batai si kopine amat ili pholadun detlo te hedi. Lasi hala a-scheme abang itum theklonglo te mesenji lalu kipu abang tu. Tribal atum si chiki longchot nangji pu alam abang ke. Seta tangka nangpiji abang ke, kenam ponji abang ke lake tribal kali. Mukesh Ambani tribal ma la chine, Teron Sangho hala JACAS chairman tribal ma. Hala kenam abang ke lake tribal kali atum le penamlo te me-ong chot alam lo. Lake poisa ke tribal kali apoisa ke itum alongsi vangpo ke ante. La thu ke netum ani ke kong alam abang lo lake. Mukesh Ambani le nampot nelo te, Mukesh Ambani apoisa si itum along vangpo ke. Me-ong chot labang ke. Te mane ningje lang ma? Itum a details a project a report kelonglelang seta CM kahai pen mane, si gist ason along nangthanlo. Lasi, laso ateng lo pute, thang siksa aveji. Te dak isi neli, isi neli kangtung ke, alangli CM ta pen pulo. Kilometer 100 an ke, halatum si carrying charge, amethang si student. Amat a-industry abang ke, a-factory abang ke, Kokrajhar si do. Main abang. Acha. Jong la, laso abang si do. Asap do. Ini lo hai, complete lo hai. Dak a-factory udah pute, Kokrajhar pute 500 kilometer ni. So, nang abang si, dak itu kalau pute, isen. Tengah tu la, nongso. Lapen ke laso, mane, anun pelo nongso. Laso abap la alang sordet pen aphi, la apo abang ke lake organic har lo ta la abang ke. Kiminai organic har lo ta la abang ke. Hala sumang dabar belo. Pen industry nangji. Hala bai kanu dai prasar. Industry ave pute dak ke ingkur nelo. Pen dia ke bai ke industry tribal pute nangji. Ma, itum tribal atum ke neli ke unde. Industry bi ke. Ani mula pun bang ini mene. Tadi neli laso alam ke neli ke. Tolong deh. Lasi industry pute angtan tu selang. Hala itum theklong lang. Te multinational atum le tahai, seta national a-company atum vang nang puta. Kali pute itum methang ke dak kita ni. Nang pen ma pen ne ma bai, ya ke thar kahai pen tahai pen ne. Wala ni pen tahai pen ne, ex MP. Kali pen tahai pen ne, pa tum ke, ni theklong lang. La CM pen tahai pen ne. Muna pun tu dah lep na. Par dun ke dak. Lasi, itum Langpi project ko pek dan. Hala, tribal le kan dulu. Hala, CCI ko pek dan. Pek nani ko dulu, people pek na. Kali na party kan pek nani. To dak a-condition ba, dik pe beri. Sino abang ke, longle ta pek, pek pek pulo, ba pekji, border area pekji pulo, hala border area ke pek long abang ta. Bilan si ke major ta nangji lo, councillor royalty long temi nai. Pima ke ni, councillor royalty long temi nai. Lapen, dak, sakri do-an abang ke klem thek an, klem thekthek ke ekdom bhari kipen nangpas nangji pulote helo ke klem thek ko. Seta dak klem thek an abang ke klem non nangpo. Pen non abang ke dak laso ateng lo puta choklo, isi ke rat chotiki longpo. Rat chotiki longpo. Hala rat chotiki alongsi council asor abang ta a-tax longpo. Ningkan isi pen 10,000 per bigha. Rat kali kali kali. Hala ke, hala ke, hala ke, hala ke, tax abang ke. Pada rat chotiki ko, ko mo 30,000 pi. Thousand, labang ke. Rani de ma. Mate. Ini dia detik ke, ilitum pusung krung iti. Biasa ho alam ta itum ta chekroidun, ahok alam. Seta la, ne, kiputon alam le against le ningjedun neli lo. Abostu chinine tik ke itum pulo pupo. Non bisar alam itum hala cement factory ta selamdetlo. Hadak ko-an lo itum employment kelongdun. Ahisap do ma. Ko-an lo itum lo. Itum kalidet. Skill saisi ke ante. Skill saisi ke ante. Skill apot itum laso skill apot la skill amonit pe vangpak huli vang vangpakpo. Lake itum amonit jongsi skill thekthe ako ke lahei peklem nangnepo abang itum abang. Lapu lapen si ke nangcherai lapo lake. Bang inut vet le vang choji le de skill ta. Ako skill ta non hala Direct Recruitment Act de, Direct Recruitment Act do. Halaso ateng ke peon ta bang ha Dispur si ingvaiji. Chowkidar ta, LD assistant hadak si ingvaiji. Direct Recruitment Act do kama tiji. Ilitum oppose de kalang ahok lo. Alang paningje. Laisi lo. Hini abang ke ilitum jongsi border ka protection ji wa tovar abang ke akaprek ketheklonglelo. Non interstate border lapu na Nagaland abang ke commando training center nangkok anta non ta ako vangbomlang. Seta non abang ke dak permanent solution abang ke kodak abang ke commando training center dak dopo Nagaland border abang ke. Lasi ladak abang si safe dopo. Hini abang ke mo he, ilitum Karbi atum aphan ke nohok ta thanglele, la wildlife sanctuary concept along abang ke, nelitum la order kipi kali la. Supreme Court aso si DFO atum aphan atum ke Forest Department atum aphan atum aphan strictly order do, wildlife sanctuary pen forest along eviction nangji. Seta non ason dak lapu kedo ladak Matipung pen pu area an ke ladak ta Forest Department. Ta arleng si la nelitum eviction si. Ta hala wildlife sanctuary along aphi ke aphi jini ta theklong dak abang ke. Ta eviction na neli constituency angse dak kedo atum ta. Bithung men si kevang angse. Garo abang ke 100 percent lo, arleng atum ta neli homosti si ke-ong, dak ke. Aphi abang ke neli along abang lo. Asonson lo pu wildlife sanctuary DFO abang hang lo lake, alangtum abang chipu abang ke lake. Wildlife sanctuary ke sir, itum ke permission en nangne jok aphan ta. Ake nelitum ke tharle nangkok pulang ke, alo itum sakuri abang nangji. Itum ta. La hini lo, la nangli mo het karju reply abang lanchon. Nangli ta damji po, chok pun. Neli ako hala pudut thu nangkok ko. Ya so neli ningje thu hala jutje chotlo, neli chokche chotlo. Chokche chot mane neli na, neli kevang der chot ma chini. Lease kipipo abang lote, lease kipi lote lake patta si pilo. Patta lease si mane patta ke ante. Lease puke Ingraji alam lo, patta puke Parsi alam lo. Itum agreement isi do kuriji. Kali lo. Lease aku pelo patta na biba agreement kali lo lake, kali lo lake. Ilitum chere nangkok lake. Lake kali lo lake. Lapot lason lease kipi abang nelitum kekroidunde lake puthip lo. Jongsi katiki pen abap si pon ye pada amethang methang alongle pachitiki ana. La agriculture department do papeja pon ana. Lake Ambani vangvepin ta chok lake. Lasi nelitum labang ke kroidunde lapu. Pulote, pulote. Clear lang Kathar sangho. Dak ke kethe kere atum angse, nangli mo pen pulo lease kepilo pulo patta ke pulo. Dak nangli langnon yo, dak nangli mobile along che-search non. A lease is a legal agreement between the two parties. Two parties, specific period of time in exchange for payment rent. Lake nangli langnon, ya neli le ketok kali lake. Nangli pulo patta po. Kalang lo ti, patta ta periodic ke ne. Lake ejatvet lo. Kali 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 ejatvet lo lake. Ejatvet lo lake. Patta pen lease ke ejatvet lo. Bai, patta ta annual patta puji, periodic patta puji. Lake ejatvet alam lo lake. Lake ejatvet alam lo, ejatvet alam lo, ejatvet alam lo. Lake ejatvet alam lo. Lake law chinine pulo tangte lake kali pubompo lake. Lake kalang lo. Lake law along lake agreement detpo lake. Lasi nelitum kipu non direct ilitum nangne pudunde pu mati di. Mati hala MOS ta chinidun nanglang, hala MOS kachetok, MOU kachetok ya patta chinidun nangji. Lasi lake lease pen patta ke ejatvet lo lake. Kali ejatvet lo, nelitum ke training ke-en longtang atum lo lahei alam ke. Lease pen patta ke ejatvet lo. Lease ta na ilitum 30 years puji, 1 year puji. Ya, patta ta 30 years puji, one, lasi miyad pu ilo. Miyadi patta pu, miyad pu ke period pu aphan lake. Ejatvet alam lo ti lake. Lease ke. Kali choklo, hala dak choklo. Period ateng pen pulo mati. A lease a legal agreement. Yes, kalang lo. Latum ke patta is a legal agreement lo. For payment of rent. Yes, lake khajana pinangji ke ante. Khajana pibompo ke lasi. Pen hala kipi ahut ta lata longle kipicheng ahut kopu meyong te hala premium pinangji ke. Pen la aphi ke patta khajana pibompo ke. Hala helo tax lo. Ejatvet alam lo lake. Kali, kali, kali. Kachidibet aphansi bang, bang. Kali ti, kali lo ti van neli ta labang ningje nangkoklo. Land and Revenue law nelitum porhipik lo ke ante. Arju tha de. Nangli kachidibet bang mo, lam thanvoi ta nangli soi jumche. Ex CEM keman ta nangli ke betai ko election through hai ni hai hilang le ex CEM Johnson Bey through ta nangli soi jumche. Over smart ri hadak ke. Nangli phante tok lak meeting lagi hang ma. Dak ana organization ke atum ta bang ningjeji mati. Dak kachela malam ni, it is not matter of job. We have discussed serious matter. Nangli to, nangliphan det to na, mai nangli bipi ma. Kali lo ti seta neliphan na. Nangli ningje nangli. Lake law alam ke neli ningje nangkok lo ti. Nangliphan det dak, nangli det lo kethek kali. Kali lo ti, lasi kali dolang, kethek atum dolang, bang ningje haihedet atum doji. Hala secretary, joint secretary atum an ke chiniji. Hala principal secretary ta chiniji lake. La ta ka ahok alam lo. Ta nelitum ke chinidet ke ningje nangkok lo ti lake. Gal da dojoi nangji pulote lake, nelitum meeting ta kedodunji akam avedetpo lake. Seta nelitum ke kipulo lease kepi nangne henlo. Lease kepi pulote lake patta kepilo lake. La ta ka ahok alam lo lake. Respected sir, kachini pon bole dia. Tamane nelitum ahin pen ke kethebetlo. Je as per Assam Land and Revenue Regulation 1886 lapen Sixth Schedule and Material Transfer of Land Act aron ateng pen 1959, labangso aron ateng pen pulo tangte, je if the company owner is Karbi ST pulo tangte labang ke pi-un. Bonsitame ahemphu a company ahemphu jongsi bang aso pulo tangte longle abang ke transfer un-e, tame lease abang ke pi-un. Apotsi dak ke lake aron alongsi tokdaklo. Lease ke transfer kali ma? Transfer kali, lease abang. Kopusi kalidet ke lang. Lease pen patta di kali. Kopusi kalidet ke lang. Lease pen patta la di kali. Bangami boy ke ni lo. Lease ke na legal owners kali, ta patta na legal owners mate. Kalang lo ti. Different to na lake. Different lo ti, lease pen patta le. Legal owners. Lasi non ta, non hala pa, sithi along pen neta lease pusi English pen ketok titi lo ti. 10 years, non. Sini kongla to 50 years once. Oh, 50 years once ipi ya, ajakong avele. Itum patta kelong ke 30 years ana, anke pusi 50 years li pi-unpo. We have got no right. Revenue ka difference do. Do te lake, doji seta labang ke lease pulote patta lo. Lahelo ne kevang atum ke. Anke lease ke pinangne pulo. Jongsi kheti keklemji pute amethang methang private atum aphan patta pi-et non amat papeklem non ada. Condition kopi ma pinang, condition nang pu mane ke, condition tema, asol tema na. Industry mane mane klemji pute. Pini lo lease pen patta ke jaga. Ya, condition pinangpo, nang lease lone, patta lone, kopi lone. Ta dak patta piya ka ame mati. Itum ningkan thomkep ba ningkan ingkoi pu. Nangliphan seta nang industry pi pute ningkan pho aphan kone pu ke chokche nai. Ningkan pho aphan ke nangli industry keklem ke, tum ke jing mati. Lasi ningkan ingkoi ba ningkan thomkep pu tokdak ko. Laso ateng si arat aphan ningkan thomkep pen ta lapu. Ajakong ke council si do mati. Council si do ajakong ke. Ito na la bar bar ningkan bar lage. Nangli amen hirli uno. Mortgage uno, lease uno, patta uno, jat uno seta. Lage ningkan thomkep aphan si nangklem long toji pusi. Komat ma dak industry pen ye aphan itum pu. Even not encourage. Lake, laha lake pelang. La, inut inut la, industry pulo lake, ningkan pho throk aphan stop kailo, hem kekim nai, yari kekim nai, machine chevan nai, yanto chevan nai. Dak main dolo. Lapusi, dak main. Ningkan pho throk aphan along nipek chot ke bang nipek. Number one. Seta neli pi abang industry nai pu neli mesti si pada pulo mati. Industry nai pu ke malo klempo. Company atum si vangpo. Company atum vang dak longle pi longle pu itum pu pada pu mati. Pu lake. Mujhe non-tribal atum aphan abang ke dak longle patta ta pi longle pu. Ibang mati. Number two, dak non-tribal atum, non-tribal aphan longle transfer longle pu. Hala dak itum document mati, transfer longlo. Hala hai ma ningje lang ningje pu hala bang se kenangso. Number three, India along ha ka gram along ya lo. Dak Bokajan along dokok. Nangli ka IAS officer. Nang pipo ra, mana laso suggestion pipe dak, latum aphan klum nai. India along mane dolang ma, gram ko hai. Alo, ta pipo lo, Sixth Schedule along dokok. Emethang ke pulo. Choro lo lai pu apa. Hala, hala, lang ke pa ke, itum methang pu pak nai mati. Kalang. Hala, pu kimo do. India la Independence Act 1947. Yeah. Hala si palang lo. All treaties, agreement, kadokave ke 15 August 1947 arni pen abang ke shall be ceased automatically. Kalang. Lahai abang British Parliament along si, sita itum nangta, laso grant abang itum supply. Lahai. Industry temporary aphan. Ningkan thomkep aji. Si hala abang yang lang di bawah ada nang, mungkin non, ale dui na lima, bukan itu mana? Ale dui na lima, bukan. Ale dui na lima, council aphan. Pulote rat, neli dapat ti kikira ta. Rengdong ni mati, patui rong ni nang kan, kasong ka, along kasong ka, tarong common people atum. Chiri siapa tujuan, tujuan long, chiri nya bak tujuan long bak, latum masih income long, pulote. Kalau kalian tu mati. Kalau tu harap, isian, neli long, neli CM tu, tata ki tuan. 1000 hectare nangpinai. Netum dak sai ko, tata ti tum sikla. Sini pulo. Adivasi atum aphan vanve pin ta dak longle ime, sa thek bang do. Jong ma. Amar atum beda, condition lahelo. Dak nangtum labour chevan-o, Adivasi labour atum aphansi chevan-o pute, dak ke demography nang change detpo. Lapusi labour nangtum chevan-o. Hala kining sang KSA president. Border area kilan lo pusi nang suggest. Itali ibatai. Athe, dak abang ke, ha kaprek adim pen, sari pen chek, comment pensi, halatum aphan van pak pulote, dak ke, itum ke, a population a structure abang, nanti la pak ko, a demography abang, nanti la pak ko, lapusi, halaso ahut ke neli chek pre. Tamam dak tu si itu. Baki ke dak tu labour tu deh. Labour tu dak le non na. Dak si tu ko. Akaprek ke tum bang lo. Ha Odisha pen vanglo, ha Bihar pen vanglo, West Bengal pen vanglo. Ba even Assam pen vanglo, dak tum si longpo, dak tum si tiki dun longpo pulote. Itum longle ke, ningkan thomkep aphan pina, ningkan thomkep si chenam pulote chotu. Amei po ke ai. La Bani Mangtong angbong, mane chiti bedare, la kote mei abang ke judar lui. Lasi first round kade la pani yen. Laso aphi se mane, debating point do, mane controversial do. Kote mena opinion chipin. Lapen laso ateng mele debate abang ada bang si meji. Soni matha. Sekarang pada si round one round ke chance pi ano pani ke na laso pen aphi ke second round tum dam ya. Kali pulote meeting abang ke aja aja ting ji. So, choro parpik lo alangliphan. Laso budi suri nangji laso alam si puja jempen akhar jahor ta nangli dua ke. Ningje un nangli pen ba ningje hong na pu phan jalan. Mane lasi nangji na. Ex, mane ningje dui blong dia, ano pen ba jong jong ni po. Ningje pik po. Kali lo. Ningje, neli ke mane, debate nangpo mane kali. Debate abang bo isa pon che debate na. Mortgage ma, lease ma, patta ma, itu si kado beda senior po na. Jongsi ingtung pute amathang alongle apatta alongle pachi-ing. Ija biar lo. Abap si nangji pu. I Ambani aphan pipe de. Ha? Ambani avelo. Iya. Secretary nangpaklang lo, laso project. Ultimately, kosonji ma pu. Details abang ke chinine lang. Just outline channel itu mana pilo. Se, dapat details abang lita. Kimi ji ma, henu ji ma, so kimi ma, kita kan pakai. Tong dek dek ko hai. Se, laso chuniri lo. Isi la alangtum pen si laso aputhak. Hala company pen kopi pi a-proposal do, laso aputhak isi write up. Itum an nangpidetlo pulote, itum joike po, kabuji ke, kabuji aphan. Pen isi alam ke, we are not averse to the development. We are not against the establishment of industries in Karbi Anglong. Sitame isi kelang ke, kelang nangji abang ke, one, two, one multinational company si vangji. It will be a mega project. Aso asa project kali. Lapen latum volume abang ke pilo, annual, jisu profit turnover abang ke, latum abang ke in terms of 1,000 crore, 100 crores above business latum ta nangklem po he. Lasi non abang ke isi abang pulo, latum pangdak dak ke kalilang, dak council do pulo isi ke abang ke laso CBG ko, amena own company atum sitame isi area abang ke latum enpo. Lasi neli chini ingtung, isi abang ke ingtung pinang ko, like semiconductor at Jagiroad. Latum ada 500 pina longle pina, bighas pina. Labang bai, only industrial belt along daksi, kene, bari machine dopo, ajat dopo, la establishment dopo. Daksi kami isi machine dopo. Laso abang ke 500 to 1,000 bighas we can consider it. Sita dak jongsi latum, ate lake bap ke alam pina. Lapen lake aso asa company ke la. It needs vast area. Mane thousand and thousand hectares. Lason alam. Lasi private atum nangchoklem longpo, lapen alangtum ta dopo. Sela alangtum amena, laso keklemji abang, ko-an longle, ko-an nangji, ko-an itum piji ma, pipe ma. Lapen lahai kadokave chinidak pen aphi laso opinion abang ke pipo. Sita, itum nelitum tumi ta press media si do. Lasi, jongsi hajar hajar bigha hectare under pete, unit. Pina itum pura, itum ke industry development laso agency kali. Sitame lason already do-etlo solar laso area along bak ke most mane Borjan mane vital laso area land lo, ada ke fan ka to ke area lahai pun alam le bele.